Mông anai kơkuh lŏm abih bang met wa, yua ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ, ră ruai kơ rĭm pul djuai ania mơnuih, ră anai lĕ yua hơget gah anih kơring Nam Á, lu arăng hil ƀing kơpul mă bruă soh tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpih met wa, mơi kiăng rơtlĕ biă tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan anai. Ră anai ñu rŭng pơmă, ñu hmư̆ kơ tơlơi arăng ƀuah kơ ñu kơ tơlơi soh sat tơlơi phiăn anai. Mơ̆ng anŭn lĕ Trung Quốc, laih dơ̆ng Việt Nam, kơ ƀơi lŏn Campuchia. Anŭn tui khua phrâo anai rĭm čar, arăng tŭ rŭng răng kơ tơlơi, kơ tơlơi mă bruă anai. Anŭn ñu lăm lơ 7 blan 6, lĕ lơ 7 blan 7 mơ̆n, kơ tơlơi arăng ƀuah kơ Yuan. Anŭn ñu lĕ Bộ Ngoại giao Việt Nam, Đỗ Hùng Việt. Lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ Việt Nam ƀu hmâo mơsĕ hăng tơlơi arăng pơdah đĭ kơ tơlơi amăng trang mạng anŭn ôh. Việt Nam lĕ thực thi djơ̆ hăng tơlơi phiăn luật quốc tế, mă bruă kiă kriê mơnuih ƀôn sang. Laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl. Laih dơ̆ng lĕ ñu lĕ tơdah mơnuih Việt Nam hmâo sĭ rơngiă ƀơi anih čar mơkŏn yua tơbiă mơ̆ng arăng plư đôč Việt Nam ƀu hmâo ngă tui anŭn ôh. Yua hơget ta ƀuh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu mơdăp nanao kơ tơlơi soh ñu. Yua anŭn ñu nao họp ƀơi anih Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih. Lăm lơ 7 blan 5 hlâo dih. Ñu dŏ hngah nanao mơ̆ ñu lĕ thông tin ƀu hmâo chính xác minh bạch ôh. Thông tin bịa, ñu yua bịa đặt. Tơlơi kơ chính phủ Việt Nam đôč ñu lĕ ƀu hmâo trung thực ôh. Anŭn ñu arăng lĕ kơ ñu tơdah Việt Nam ƀu hmâo ôh kơ tơlơi hơdră, hiư̆m pă arăng hmâo rup, hiư̆m pă lĕ arăng hmâo video. Anŭn ñu lĕ kơ arăng, arăng cắt ghép. Anŭn Hội đồng Nhân quyền Thế giới arăng tơña kơ ñu tơdah ih lĕ arăng cắt ghép, ih brơi wơ̆t mơ̆ kơ brơi mơnuih Interphone, laih dơ̆ng ƀing mơnuih thông tin báo chí trŭn mŭt tơma brơi thăm dò ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ñu lĕ brơi nao samơ̆ mơ̆ ră anai mơi ka ƀu hmâo mông, tơgơ̆n tŭ jum ih ôh. Tơdah ih nao mông anai lĕ mơi dah tơlơi truh mơi lŏn čar ƀu hmâo trách nhiệm hăng ih ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn hăng anai lĕ arăng tŭ nghi ngờ kơ Đảng Việt Nam lĕ ñu tiếp tay ƀun người, lĕ tiếp tay kơ tơlơi vi phạm luật quốc tế, kơ tơlơi lu čar, Yuan biă mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi truh anai. Ƀuh, hmâo 140 čar kơ tơlơi ƀuah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi sĭ mơnuih. Laih dơ̆ng ƀuah tơ ñu hmâo mčŭt mčhur čar mơkŏn laih pơngă kơ ring gah. Anŭn ră anai ta ƀuh hiư̆m pă ñu nao plư Mi. Tơdah ta ƀuh ră anai ta ƀuh rĭm tơpul tổng thống mă bruă. Anai ñu gơ̆t tŭ yua kơ lŏn čar Việt Nam. Hợp tác song phương, hợp tác song phương nao mơ̆ng hlâo truh anai. Anŭn yơh sơkai Phú Trọng hlâo djai hĭ đôč lŏn čar Việt Nam ka ƀuh đĕ hmâo đĭ piar lŏm mơ̆n. Lĕ abih bang tơm dram gơnam ñu ƀuăn krơ̆ng. Ƀơi arăng, lĕ arăng ƀuăn krơ̆ng kiăng djru tơ ñu hơnai lĕ. Jing đuaĭ đač, ƀu hmâo tŭ yua ôh. Anŭn kơ tơlơi mơi dŏ tih taih ƀôn kơpui ayŏng adơi met wa khŏm tŭ ƀôn sang, brơi ih pơñen lăng kơ Yuan anai hiư̆m pă ñu jing. Tơlơi ƀlŏr, tơlơi plư, kơnơ̆ng ƀlŏr kơ ñu pô, plư kơ ñu pô, ƀu hmâo tŭ dưn tŭ yua kơ ñu pô ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum hơdră mơ̆ng anai pơ anăp arăng mă bruă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yuan anai lĕ ƀu arăng ƀu hmâo rơngiă phao, ƀu hmâo rơngiă thŏng rơbŏk kơ arăng ôh. Yua anŭn kơnơ̆ng arăng krư̆ mă mơnơ̆ng ƀơ̆ng kơdrăm ƀơ̆ng huă anai ñu rŭng djai lĕ mơ̆n. Anŭn hơnai ih ƀuh ñu pơkơtưn hơnai čang čai ñu hmâo mă ƀơ̆ng ñu thâo Đảng Cộng sản Việt Nam hlâo dêh sụp đổ. Ñu ƀu hmâo dŏ kơjăp ôh. Ñu ƀuh, či lĕ anai ƀu djơ̆ ñu ƀuh, samơ̆ hiư̆m pă ñu ngă kơtrŏ khăng pran jua kơ ñu pô. Hơnai lĕ ƀơi pơmri, hơnai lĕ rĭm čar, hơnai lĕ hướng về Việt Nam, hơnai lĕ hiư̆m pă kiăng djăp ăt kơ Việt Nam anai lĕ hmâo kơ tơlơi đom hơnưh thế giới, laih dơ̆ng brơi ñu tuh sia abih bang brơi lŏn čar ñu tui. Anŭn ñu nao pơ Mi, Mi rơkâo prăk arăng djru, rơkâo gơnam arăng djru. Ñu djru rơkâo prăk hiư̆m pă. Ñu rơkâo kơ ñu pô, kơ ñu, ñu rơkâo ñu mă ƀing ƀun ƀin kơnăp tap. Ƀing rơwen rơwo čô gang, ƀing sang tơ̆ glĕ rơ̆ anăp ƀôn sang Đêga ta pô ñu čŏp rup ñu pia nao čar arăng dih. Ñu lĕ Việt Nam hơnai hiư̆m pă, ƀu thâo đĭ piar, ƀu yua hơget yua tơbiă mơ̆ng tơlơi blah ngă rơnŭk đưm dih. Yua anŭn Việt Nam ƀu thâo đĭ piar. Laih dơ̆ng ia drao, kơ tơlơi arăng pruih ia drao djai rŏk, laih dơ̆ng ƀing anăn tăt mơnuih ƀôn sang, lĕ ñu lĕ yua kơtuh kơ Mi mơ̆n. Anŭn ră anai ƀơi anih sân bay ñu yua Đà Nẵng hơnai arăng Yuan abih bang arăng khử trùng abih laih. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ñu dŏ rŭng mơ̆n, ñu dŏ rơkâo Mi, Mi lĕ mơi khư trông abih laih. Dŭm prăk ƀing khuyết tật anai dih mơi djru abih laih. Dŭm sang ia drao mơi djru abih, hơget ih ƀing ih kiăng mơi djru dơ̆ng. Mi pơpơčah kơ ñu mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi sĭ mlia mŭt tơ mơma anai rai kơnơ̆ng 20 thŭn đôč. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai hiư̆m dŭm pluh thŭn ta ƀuh. 23 thŭn laih. Rơgao laih, rơgao mông laih. Yua anŭn hăng anai ñu kiăng mŭt glaĭ dơ̆ng, kiăng mŭt tơma kiăng djơ̆ Mi yua hăng tơlơi luật kơtrâo ih kơ ñu. Anŭn rơwa yua hăng tơlơi phiăn kơtrâo hiư̆m pă, ñu khŏm tui gưt hăng tơlơi phiăn, tơdah ñu ƀu tui gưt Mi hngah lĕ kơ ñu yơh. Ñu ƀu dưi mŭt tơma ƀơi lŏn čar ôh. Tơdah yua ƀôn sang. Anŭn mơnuih ƀôn sang Dega ta kơsem lăng hơdră mơ̆ng anai pơ anăp, laih dơ̆ng anăm lĕ kơ ñu plư tơlơi ngă bruă anai ngă bruă adih ôh. Hơnai Yuan hơnai lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ta hngah kơ ñu laih. Riêng kơ ring jia lŏn ala thế giới ta lĕ tơlơi sĭ mlia ră anai hơnai plih lơ̆m mơ̆n tổng thống Donald Trump. Plih lơ̆m mơ̆n. Thậm chí ta ƀuh klă hơdră Tổng Bí thư Tô Lâm tăm yơh nao pơhiăp hăng Tổng thống Donald Trump kơ tơlơi sĭ mlia kông ngăn dua pô djuai ania anai. Tơ ơm pĭt laih, mă tơngan pĭt laih. 11%. Samơ̆ Tô Lâm glaĭ hiư̆m pă. Trump ngă glaĭ tăm yơh, 20%, ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ ñu ngă tui anŭn lĕ. Yua Trump ƀuh yơh hơdră ñu, Trump ƀu kiăng hngah ôh ƀơi anăp kơ ñu, Trump ư. Samơ̆ Trump ñu păt glaĭ Trump pơđĭ nua dơ̆ng. Hiư̆m pă hơnai Việt Nam hơnai ñu yua bất ngờ. Rŭng răng bức xúc ñu yua. Tức giận với chính quyền mới ñu lĕ, chính quyền phrâo Tổng thống Donald Trump anai. Yua dah ƀu hmâo thực hiện ôh kơ tơlơi pơhiăp. Ih ƀuh. Samơ̆ ñu lĕ arăng ƀu hmâo thực hiện tơlơi pơhiăp, samơ̆ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu thực hiện yơh. Ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Rĭm ñu nao, rĭm ñu ký, rĭm ñu nao, rĭm ñu ƀuăn. Kơ tơlơi thực thi kơ bộ luật nhân quyền anai, thực thi kơ bộ luật tôn giáo anai, thực thi kơ bộ luật ñu yua kơ tơlơi thương mại anai. Ñu hmâo thực thi ôh. Mơ̆ng anŭn tơm 340 điều luật. Samơ̆ ñu mă 199 luật đôč. Mơ̆ng anŭn luật nhân quyền ñu lui mơ̆n. Luật tôn giáo ñu lui mơ̆n anai. Luật bình đẳng ñu lui mơ̆n anai. Luật ứng xử ñu lui mơ̆n anai. Ƀuh yơh. Tơl anŭn ta ƀuh mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi mơđung tơlơi yet lĕ, mơi bơni abih bang mĕt wa khua ƀôn sang, hlâo mơčih mông tơlơi yet lĕ anai, mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ, kơ pơnai Yuan ñu rŭng hăng mơnuih ƀôn sang. Laih dơ̆ng 140 čar, kơ anai ră kơñăm, ƀu kiăng mŭt tơma hăng lŏn čar Cộng sản Việt Nam ôh, kơ tơlơi sĭ mlia mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ƀôn sang kơ ƀing, tơdah ih hmư̆ mơi ruai ruai kơ pơtŭm nung ôh, kơ ih bình luận pơgŭ, tơdah ôh kơ ƀuh ôh, mơi pơhiăp tơlơi ră lĕ, kiăng hmâo rup, ih bình luận, mơi mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ lĕ. Bơni ƀôn sang kơ ƀing sĭt lăp.